Kamu tahu nggak, bahan-bahan yang ada di dapur bisa jadi obat batuk alami yang efektif. Beberapa contohnya adalah garam untuk berkumur, bawang bombay, madu, jahe, peppermint, kunyit, bawang putih, dan akar obat tradisional. Mereka masing-masing punya khasiat, seperti madu yang menenangkan tenggorokan atau jahe yang bersifat antiinflamasi. Tapi meskipun alami, penggunaan tetap harus bijak. Dosis, frekuensi, dan apakah ada alergi atau kondisi khusus. Jika batuk tak kunjung reda atau muncul komplikasi, segera konsultasi ke tenaga medis. Gunakan ramuan ini sebagai penunjang, bukan pengganti obat profesional.